Ge, ting kedei ndam lu, zai, keu naimik ga ze keu ndam, naimik ndam lu, milui ga ze milui ndam lu ze mi kering ria pei sang aibe peu, kau, nga gu ge du, por ken dilangbe ndam lu, rengkia chang kandambe peu, dilangbe ge, pengeu dilangbe peu, Tingwang du kelum lei. Zai pa kenabe ge, anui gu tingna, nchi mak ze mui ze bambe gene, tingna ki ndi pa kaibe peu, tingna ki ndi pa kaibe pui, anui pau haipau Jadonang benai, anui pui haipui Rani Gaidinliu du kelum de lei. Zai pa kechumbe ge, aige hengeu tew ze bambe, anui ram kelua ge, kengau ra chang ze bamme, tingku baizame, zai, heta ki nchi ze, anui du ki laka deime, kelum ki gu chairman, kelua deime secretary, zai Women Society lam gene, mai, secretary pui, president pui, youth lam gene secretary, chairman, zai aige hera ze nei ze, anui pui ngeu tew ze, Tingwang ze nei ze, Tingwang ngeu tew ze, hereu di ze ntau gai bamme, mipau mpai kezei, zai mipui mpeu kezei, mipau nai kezei, misi kina kezei, mikangsiame haimena du kelum de lei. Zai i mâ du sachim lei, mâ du rangchim lei, leu du mi mâ lui labe poine, mi pei ning keu lup poine leu se du, program ta kanrangme ne nrang ze, nang du pei ze anui ram kelua ge ne kahelibe chang ze, haimpa ge sapchu ze damai lau ze, program ne kaibi ziegene, program kanrang du di ze tuâ ze kelum de lei. Zai i du mâ du sachim lei, mi kechibe ga, mi kengaube ga, mi keraube ga, zai mi tatpat lu mak ziegene, nangnui mi du num tew ze, samki sakeu lu gu mei ze kai bam lu su i mâ du sachi lak lei. Leu du, Tingwang ngeu tew benai, anui pui ngeu tewbe, ne haimena lung kesiaube tew mak ze rim ze kine lau, i a sam sachi mak bam lu su du ne. Anui pui ne rang ze aigum lei. Anui Zeliangrong Herakame kaheruabe ga heraram du wang kaherua lei. Daze herua ge bam neibe lua bam, wang neibe lua wang, tat neibe lua tat. Herua ge bam lu ze tew nei neibe tew se lau ze anui pui ne rang lei. Zai pa samrang ze aigum lei, hepai ki ze hera ki Tingwang ki sen lei, kelum ki sen lei daze, Herakame hepai ki ge wang kaheruabe leine ge, kelum ki hezai ne bam ze lung tia ze lung ze lung ra lei ze anui pui ne sa lei. Zai i mâ du sa ra du ga da, aige, mipeume ramme, misime ramme, zai mikangsiame ne, pechu lungbe rasam zaine, pa tatew zaine, keta leine sak dia niang ze sakeu kam de lei. Leu du keke kina ne penui chai sui ze guali ai de ra de lei. Lei, aigum lei, mipau mipaî ne sa diak ze, Tingwang chimna du hungzube gene, pelui gum ze ndam gai lei. Daze anui, kedeireime ziemmena du, si za wangkeube leine ge, ziemmena hemei zai kum ne wangkeu ze ka'nsi lei, kacheu lei. Dadege anui pau ne, anui pui du, hemei zai kum ne, langkeu bi la, wangkeu bi la dega, anui gum ne mâ sie chi kemangme, zai anui gum ze milung rei ngam langme, anui gum ze, mi kemeume ne, misongga ze pechu du num tew mak ze mipau mipaî ne sakeube ge seu dau de lei. Anui paupaî ne sa diak ze, mâ chi kamime ne sa diak ze aigum lei. Nda ka anui pau Hera kandingpeu rehei ting ge, namai anui Hera kasi ge kelum sie tew gum ze, kelum ze pa ne petuai tew bi dadege kanda tewneu du i di ze bam lei kacheu lei. Dadege, keduaime ne mâ tew sura ga dege, aipaupeu ne ring bam di zai na anui sui ning tew lak ta zeube gene, keduaime ne anui pau Hera kandingpeu du heduai de ki che lei, asambe sali ting piang lak ti gai gene ze, acheu ze ching ne sai de lei. Chipau ting ge du, anui Herakame peu du bam di de lei, ze sa lei. Chize ngkau ne chi kami lau dizai na, kechîngme ne sakeube genai, chîngme ne sakeube nai, penui gu pa petuai, Chi kamibe ne tewlia kakdaime du anui du seu tau lei. Dadege 1832 kum ma dege anui pau Hera kandingpeu du keduaime ne duai tat ti che lei. Duai tat ti dadege anui pau paime se tingna tewchi ta di ze, keduaime se, keneume se, kenambe se ge gu kai di de che lei. Chipaube rehei du ze, kemeume se, ze ku lei mak zai pere se, ze nang ka anui ku ta ze bam se de lei. Aipaube se du za pau pai se mak lei, tewchi ta di ze penui a kemeume, keduaime se ge gu ti che lei. Chidadege, keduaibe se ge gu kai dadege, anui pau paime pekau pei lau bi pei, bi lau bi bi ze bam gene, anui pau paime lung kelak sia di dadege, anui tingna tewchi lak ti bamme chi lu dadege Britishme kahame ki 1836 kum ne 37 kum ge wang di da che lei. Chige wang ai dadege, penui ze Christian missionary pungwang ze, anui pau paime tingna du tiak nsia ze chu di de lei, kacheu lei. Chidadege, 1891 kum wangchang ai dadege, anui pau paime du petau makbe ne, sa ze, Manipur wis gu Maharaja dege kasena mei ta di ze penui ba ge mei ra chiam chu di de che lei. Anui pau pai du tew kelak sia ra hang ne, mipau mipaime dage lung yi ze lung teheu ze bambe kie ngeu gimi kibe ramme du setat kam di, zai petau makbe ne petau tew ze kuli pung a lang lu ze, kechâk rangkâng lu pei mak ze sa chu di de che lei. Dadege anui pau paime lungdau lak kesang ze, ndaigum tew zaine anui ki Zeliangrongme dedirei ngam ra mei, ndaigum tew zaine anui ki Zeliangrongme pau pai tingna pung ring ra mei ze penui mui ze ba ze penui si hereu ze chiam ze ning di de che lei. Dadege anui Zeliangrongme pau kume ramme du du tewchat kam di dadege lungchi lak sang bambe, Hera Tingwang chi lu dadege, ngau nggia zube gene anui pau haipau za lu nang du, 1905 ge kum 1905 kum ge lang ai ka dai che lei. Dadege pe ka rena tâtew ngam lak ta ze be gene, anui pui haipui Rani Gaidinliu du, peize anui pau haipau za du nang du tâtew nga rabe hanggene, 1915 kum 1915 kum ge lang ai ka dai de che lei. Anui pui Chara Changdianni du langkeu rabe mai ge Hera Tingwang, Hera gu paileu mbau zai Hera tinggîm ge Hera rezie tei ze tâ rezie tei mbau wang ze meeting tew de che lei. Dadege Zeliangrongme du nsi ra wangkeu ra lang ai dadege, Zeliangrongme kunra chi zeu, anui a nsi chi lak lei, nsi chi lak lei pungya ta di dadege, pepeu ne, pepeu Tingwang ne, Gaidinliu ne nang paileume ruage nung kanibe pui, nraitibe pui, zai nang kedeireige wangkeu rai lube pui ne nang wangkeu ze, Zeliangrong du nsi rai ra lei, lube ziegene pa ne wangkeu ze nsi gai kadai lei kacheu lei. Zai pechu lungbe rasam, lungkeube rasam, pepui kampungbe rasam a, anui kangpeu, mikang du mikang da, misi du misi da, kirangpeu sap ne pa ne sak dianang sakeu kam na da ze ya, pe gu diary benai pa hereu ze kecheîgene damai tau lei. Anui pui, haipui Rani Gaidinliu ne anui pau haipau za du nang, nang ka rasam ne aigum che lei. Penei zaipum ga hedau tau ma ze, penei mang gene, heraki tat ze, zai penei mang gene, penei hang kekat chu mpau ze bam che lei. Dadege anui pui kum 8 heleu ria sang ai dadege, Jadunang ne rang ze, Gaidinliu le bau, a ki gu pe mai, heraki gu pe mai, dai zene nang du wang lau bei, pe mang ne kuai bi dadege, anui pui kum 8 heleu kum dadege, a ze, wang a tew che lei. A pui gau, a si Jadunang ki gu ne i wang gu lei, daze, a hangge, a la zau tau ai lau, ze anui pui Gaidinliu pe pui suage, rang ai che lei. Rang ai dadege, nang daigum ze mina poine ne nang tatchi ra lau, nang karenne, himdeu bei nang tatchi lak lei. Bei dadege, Gaidinliu ne, a pui gau, nang ne tau ai mak leu zai du ya tat sing gu lei, kacheu che lei. Dadege, acheu bi dadege, pe pui ne tau ai bei ze, pa pung lu ze tai lei. Pa chipaube penai kahedaube kum ze 1923 kum gene, kum 1923 kum gene penai kahedau lei kacheu lei. Chipau kum ge anui pau hera, haipau za du nang ki gu che lei. Chipau mai ne penai kadau lei ze mâ chi kamime, rasam chi kamime ne sa diak ke lei. Zai chipau ting ne dau lu ze penai ngua tat ti lau da. Zai herapui chu ngka anui chime ne pa ne damkeu ze, penai rachi rai mai ne pechu kanguabe pui namgi ne azangpui du ze chipau mai ne penai zai pu mâ dau ai lau da. Dadege anui pau ki gu bechâng, penai tâ tewhang, tewhang dadege, kum 1926 kum ge dege, Hera Tingwang ne, Tingwang ne kacheu che lei. Chunage kedeirei ga gu de lei, kedeirei hui nu de lei, ze, Jadunang ne anui pui haipui rani ge di ni gu rang che lei, rang ai dadege, Jadunang ne kak ze, acheu zaine apeu gau, ndaitew ra achu kedeirei ge lang ai ka de lau, namai kedei hui ra dezaine, ai dadege, anui pau haipau Jadunang a kak chi ta di ze, anui pau haipau Jadunang ne cheu ku rei da. Kedeireime leine puwang tew kam lu, nrui finance sang ne puwang tew ma, tew lu ze, ndaitew bi ze, anui Zeliangrongme wang tew mak ta ra lau, ai dadege, Hera Tingwang ne kak zai ze, chau lei, acheu zaine, nangnui ting hangge ki ra zaine, kedeirei ge, chuna anui heram ge lungme ge du, Prime Minister ne ngkeu ze Home Minister, Home Minister ne Chief Minister, ngkeu ze CM, EM, MDC acheu ze ngkeu gum ze kedeirei ge du hera aigum la chi lei. Dadege cheu zaine kedeirei ram ge hera dim du mpau du lau. Kedeirei ramme hangge, hera ramme hangge nangnui ziemmena chang bi lau. Ai dadege anui pau haipau Jadunang ze kak chi ta di ze, anui pui Gadiniu ne kak dai chi lei. Aname ketop tau lebui, nzum nai le, nzum tau lebui nane, chang bi ni zaine, ndaikau ne, I hingde ndi pa kai lu, lu du chau ne, a gu hingde pung ra lau, bi dadege. Acheu zaine, kebui chang bi lau, rang ai kak dai chi lei. Kebui chang bi lau, rang ai dai dadege, anui pui ze kak chi ta da. Kai dage pechu kanguabe pui namgi le ne, ei lei cheube lau, ei lei cheube lau, nang karunne tew ra mak lei, peram, peram ne peipat ku lei, ze rang ai bi dage, ei lei, kacheu chi lei. Acheu dadege, chau lei, acheu zaine, nang hangge tingsie kat pei ne lei, hera ram du mpau du lau, bi de, mpau chu chi lei. Zai tingsie kat peibe ze, rehei 1000, rehei 8, rehei 1000 ma rehei 8 pei lei kacheu lei. Dadege chigene, anui pui ze mpau chu lau da, mpau chu da, dadege, nka anui kangpeu ne sakeu da. Babui ngki ngkia tatbe, penai ngkia railangbe kum 1930 mai dadege, hera ne rang ze, anui pui ne, anui pui Gadiniu ne hera dage ki ze apeu gau. Te anui Zeliangrongme, tingna chuk, chuk zu dibe ziegene, chuna anui lungsia ze lungpat lak ze lamui lei. Zai anui ki tingna mui zu dibe, chuk zu dibe ziegene, tingna rasie pung tat lak di ze bambe chî lube ziegene, meramme ne anui du na ze, duiza tew ze bam ze, anui ki tingna tew ngga ra hangge, tewchu ze bamme ya lu nei me lei. Zai a ki tingna sie sau lu ze meram ki tingna sie ya tew nei me lei, ze pepeu ne, pepeu dage anui pui Gadiniu ne ki ze kelum chi lei. Acheu dadege, acheu zaine, chalau Tingwang sie pung lau, rang ai chi lei. Rang ai dadege, Tingwang sie pung ra zaine, apeu gau, ndaigum tak tew ze pung ra lau, ne luage. Chalei, anui peu Hera Tingwang ji ne kû ze pe kau tei mak ze kelum ra lei. Zai tingkiebe leu, zai kau kume lap tena ne keke kebua, kege kepua ki rabe ketei kam mai lu dadege. Acheu zaine anui kechai kering kedeu ge ndaigum tak tew ra lau, ne kadai luage. Na pei tew ra ketei da, zai herau tew ze, kau tew ra mi ketei kam mai chi lei. Pau chang, pa kechumbe ngkia kadaibe mai, tarik, mâ mai gene anui pui, pa sekuibe mai, ngkai sekuibe mai ne lau da, pa kenabe, raki ta mai ne rang lau da. Ge, pa kenabe mai ge, tatbe mai ge, anui pui Gadiniu du, nam, kia railangbe mai ne rang ai lau. Keriekeu tarik 26 mai ge nang chu lung lei ze rang ai bei dage chipaube ne chî lu ze namai anui pe gu birthday tew tat ze bam lei. Zai anui pui ne rang ze, haimena chî mi ze lamui, chî kam ze lamui, se du rang ai ndai gu, changmai namai ne chî katu ga pat pat hang ne. Anui pui ne rang ze pa ringting ge aigum chi lei, chu neu dadege, apui gau, mâ chî mi ne ne ze, apui gau, nang chu lungbe tingnai ga na la da, kagene anui pau haipau za du nang du lungbe tingna mai ge, ketewbi ne na mak lau, ketew mai lung lau, ai dadege, i du chî mi lei. Se du, Hera ne le mak ta dega pechu a, pechu lungba ga tew mak lei. Pa keringbe ting ge pa ne pa hingzie pungtui mak ta seu. Chine tew tingpui ze tew mak lei, chaibe cheu zene kaneu lei, ze rang ai lei kacheu lei. Pau chang dege, 1930 mai ge, penei tat kadai da, zai lu wang dai ze, zai le kangkia da, kenui ka pa salia da, zai pau chang gene, zai le kangkia mai ge kacheu chi lei. Anui pui gadi niu ne anui pau haipau za du nang tat dai lu ze. Anui hang gene Hera ne rang ai bi ze zailat gene herei merua lu ra lei, rang ai bi ze tat lu ze penei tat chi lei. Tat lu kebui sang, pepui ka, meleu ka tei lu tat ze. Rampau, pau kam, mai dadege, zai le ka, bia ra tew tei ge chi lei, tei ge dadege. Ya pe kau di ze, ti ze pei se du lunei me lei, nangnui lung ka'nchi benai kapelingbe rune lunei lei. Daze nangnui ne teitat kai zu daze, pepui hangleu tew di ku ba, peize ’nsiemruang ne gai mak ze, pei bi zai gene kegie kepua chang ai ra lei, ze bi zai ge bi lei, ze kacheu lei. Zai nangnui ne teitat zu ai ne daseu, aide pepuine hangleu tew makbe ka'nchibe ne ruai tau lei, ze. Chide ka'nchibe pei lei kacheu lei. Chibe ziegene, anui Zeliangrongme Herakame, ka'nchibe nai kapelingbe daze, ka'nchibe nai kapelingbe ge, anui ne lung ai ra lei. Tingna sie zi rune ka'nchibe nai kapelingbe tew lu ze anui ne ’nchi peling ai mak ti zai na ka'nchi peling ba tingna sie na pungchi lak lei. Anui ne pung lu ze ’nchi gai ra lei, be du aide kat ning tau lei. Zai tew selaube ga tew mak za, tew mak ra. Anui hangge mâ ki leine lupa ra zai lak ge rang ai nibe ziegene, anui tingpa rabe mai zaine chigene herei merua ga lupa ku lei ze salia lei. Zai chi herei merua kie mai ge du mâ chî mi ne sa ze kacheu che lei. Kamfung pui du bia mak ti zai na peichi lak lei bibe ziegene chipau mai a pelane anui Zeliangrongme zena cham zu di bam rei da, ga pelane lupa lak ze su du ki rabe ki kam mai lu ze, zai le wang lu pe pei, ne pe mi ria teilia ai lu ze, pe pei kungum mai lu ze pa du dai di lei kacheu lei. Zai apau chang, 1931 kum mai dadege penai babung ki tat kadaibe ne, anui pau, paube gene kecheîna petâ ’nsang mak pe ne pa rezie pungtui lak ra chang di mei chi mak ka. Penai tat rabe mai ge, anui herapui ne rang aibe lui ze anui pui gadi niu a, ngai mi lei sui ze tat che lei. Tat lu ze Omuniang kelua ge, ki ge ’nggeuki ge zei gai che lei, anui pui ’ngkeu lu zei dadege anui pau pat dau mak. Dadege pe kumme hangna chu lang ai ze, Chau lau, anui pau, nangnui pau ’ngkeume da ze, nangnui ne wang ze kuai lau be hangna wang dadege, anui pau du, Apau gau, anui pui gadi niu da raki tat ra hang nang chu kuâ la de lei, kacheu che lei, cheu dadege anui pau ze, mi zau piak sau lak kai lu ze, Ya hega tingtui ai lu ne tat ra mei, ai de lei, ai dadege, kumme hangna ’ngkeu dai lu ze, anui pau hega piak pua ze la leu lei, a pa ngi tingtui lu ai ne tat ra mei kacheu che lei, dadege, kuâ lak ti ze anui pui a hang ze, gariamang tingkun gai luage hang lu ze, zei gai lu ze, bam ze, anui pau haipau za du nang du guakeu kadai che lei. Guakeu dadege, Hera ne rang aibe, nangnei tat kadai mai zena leusi roi mi lei suibe ti tat lau rang aibe ze, hangna lu lu ’ngkeu lei kacheu lei. Keu dadege, hangna ’ngkeu da, za du nang kumme hang ringeu, anui pui, haipui rani gadi niu kumme hang hai medai, wang lu ze ’ngkeu che lei. Keu dadege, babun ki kangkiabe leu tut tut kai lu ze anui gu ta. Gu ta dege, tut tut kai dadege, anui pui gadi niu gu pe ngkam a le kelung le kai di, kagene anui pau haipau ze du nang gu pe ngkam ze le mak lei kacheu lei. Dadege, anui pui a gu ta gu lu ze kie rabe leine kie ngam siak lu ze tingkiebe leu tew ri gene anui pau ze, anui pui gu pe kemui ne gu lei kacheu lei. Anui pau haipau za du nang du kangwangpeu ze, Kangreilung, anui pui haipui rani gadi niu du kangwangpui ze namgi nai da. Zai hera ji tak gene, anui pui rani gadi niu di ze, Sera Samdin niu, Nruam kuak ne, rani, Nruam kuak ne gadi niu, Zeme kuak ne Kirang le, kacheu ze ntak kai lei, kacheu lei. Apau chang, pechu lung benai babun ki kangkiabe rasam anui kangpeu ne salia kam na da ze, pe gu diary ramme, cheu ze chi chi ne salia da. Pau chang dadege, anui pau haipau za du nang du ze, pechu a tui ni da, tui ni be luage anui pui ze suikeu chang lau da, dadege pechu le peu peleu bibe ziegene anui pui ze bam dau lak di ze, anui pui le wang dai di lau da, wang lu ze, hera ne rang ai bi ze, anui pau haipau za du nang tingkie ra rang ai bi ze, kie chi lei kie dadege, nrui ji, pepei pekan keta leine langkam lu ze, lazau tew bi ze pung lu ngkeu chi lei ngkeu dadege, anui pui gadi niu ngkeu dai gu lei be chi lu ze, mpui ki ge anui pui du du paime ram ne churim ze la lu chi lei. Ade de ngkeu dadege, anui pui du ze pe ba ra gap lu ze, nang gadi niu mei, ne be luage pa ne, ya gadi niu mak lei, pa tena de rei lei, bi dadege mpa kai ni, kangsai keu dai dege, nang gadi niu de mei, gadi niu a, tarai di zau bei ge mpa kai ni, na ge ngkeu dai dege, nang gadi niu de mei, ai dege gadi niu a na de rei lei, bi ge mpa kai di acheu ze, ngkeu chang sing lu ze, anui pui gadi niu ze, pa ze pechu peu da dadege, anui pau haipau za du nang nâu heli tew ze ngkeu chi lei. Keu dadege chi gu chang sing, ai dadege, ngkau tew ra hangge aige ngkeu lau, ne be luage anui pui gadi niu ne pak ze, a napeu du tewchat ku lei daseu, peize nrui ji tew gai lau, peize a lazau sak kai lau ze, pungkeu de lei, kacheu chi lei. Ai dadege chize kelazau pei lu, sak kai lu mei, ndang kam de mei eu, sak kai lu da, ai dadege, nrui ji dum pei dai, petingkie ji dum. Chize pei dai dege, pepei ndau ge mei, eu ndau da, zai gungtie ndau de mei, eu ndau da, pekan ndau de mei, ndau da, panchai ndau mei, ndau da, pepi ban ndau kam siak kai dadege, chipaube, nrui ji kendaube gene, anui pau haipau za du nang tâtew rai tat tibe. Anui pui a chi mak da, kane chipaube ndaibe gene hera ne rang ai bi ze, pelane, anui pui gadi niu dage, rang, anui pau haipau za du nang rang ai dai mak su, pa chi dai kam lei kacheu lei. Chine kenu kai ngkeu du bi ze anui pui du tui ze wang kadai da. Wang ai dadege, peram lungkau wangchang ai dai lu ze, chi dadege anui pui du, timrau ketei tew ze ngki dei, Manipur, Assam, Nagaland, Assam ga peu mak lau, Manipur, Nagaland ge timrau ketei tew ze peu di de chi lei. Dadege anui pui ze bam dau lak di ze, pa hang ze, zai lat ge mbai gai chi lei, mbai gai beting ge, mi kemeume, lungria siame, intelligent misongga ze bam ziegene pau ai dai bi ze, chidau dai lu ze, chidau dai di dadege anui pui ze pat dai lu, mekuai ge mbai gai chi lei. Mekuai ge mbai gai dadege, chigene anui pui du hera ne leu tew lia ze, o raisa, hezai zai lei zai gu kum ta ri, pui lau keni dau si, ram hang, ram kenu lau ze, tew te lak ka leu, apau leu ze rang ai chi lei. Chipaube ze, leu ze petâu di gu da, anui Zeliangrongme ting pe mai zaine apaube leu tew ra chang leu gu, zai hangrum ge, hedau gingram ge nang ram hangpeu lau ze, rang ai lu mai ge tew ku de lei. Dadege, anui pau Nianglo Himbe haimena, mobile ge, YouTube channel ram ge pie kanri ma chi le chi gu, chige, zatme ram gene anui pau Luilingbe pa dam kau du kai lam. Anui pau Nianglo himbe sa, dictionary ge roibe ga pena kanrabe ne cheu da du herasam gene, ziemmena mui gene sa ka'nchibe, pena ga ze, kemeume ramme dage pa ze kemeu pung ze, neu bam che lei. Dadege, mâ chî kemeume ne rang ze, lungkau ge mina ringu ne lamui lei, azang dagene tat ze neu lu lau bi ze, anui pau Nianglo himbe ne peu tat se lei. Keu dadege pa lungkau keu chang mak ge mekuai ne kadau lei kacheu lei. Kadau dadege anui pui Rani Gaidinliu ne pechu kia ze, nang kedau ging ramme mei, neu bu lage eu lei. Ya pecha pename lei, peram sing a mak lei, leu du pecha pename de lei, bi dadege. Acheu zaine I wang gu lei, aide anui Assam ram ge wang ai railangbe rasam da. I wang gu lei, ai dadege. Nangnui, nang wang lu ze nang ram kechîngme du neu ngkan lu lau, adege neu chi lei pa wang lu ze Nianglo himbe ne. Neu ai dadege, e lei pei wang lau, lundui lei, ai dadege, keu dai lu wang lau che lei, apui gau, rang ai dadege. E lei, wang lau bere na dau lak lei. Penui lung nei, penui samsa, penui mui nei, helung zuâ mak di ze na I bam chi lak lei. Daze nang ne wang neu dei lau bi ze. Anui pui ne pa hangge kang mengeu pei bi ze, tei lu wang che lei. Tei lu wang lu ze, neu ai dai dage, anui pui rang seu pa wang gu che lei. Leu du, ei lei, bere na dau lak ka ze, nangnui lung nei, nangnui mui nsam dui mei che lei. Ei lei, nsam dui lei, kai dadege. Acheu zaine che lei, anui ram ge kechîngme ne tat ze ngua ra de lei, kai dadege ngua ra tat bau, ngua wang bau ze, raitube ge Nianglo himbe da, zai Haizuabe da, Dibambe da, Lungtading da, heleume ne leukiam zi le azang bau ne ngua wang che lei. Ngua wangbe kum ze, 1952 kum gene ngua wang lau da. Ngua wang ai dadege hangrum ge bam da, pa, bam dadege, meramme ne peube ne misongga bam dadege hangrum ge bamme ting zi tak ze. Dilia le, dilia le cheu ze kû ze bam lei chi kau. Zai chige pechu reime du pepua lui ze, hangchum pepua lui nzua siak ze, petai ge bam che lei. Dadege, anui pui hangrum ge la lei be chi lu dadege, mâ intelligence me ramme, mâ pau kansiame ramme ne pau ai dai bi ze, Britishme kahame ki Assam Railway chipaî bau chî dau dai lu ze, anui pui du peuwang ze hangrum ge kim tei ze bam che lei. Bam dadege, chî mak ze bam lau da, du anui pui gu nsung ze meram ne pung tat kahing da, merua heba tat ra hing dai gene, peu peleu chu di dadege, anui pau Puchiliangbe Nriamme, Nrumpeu, Azangpeu ne anui pui gu nsung pungpat che lei. Pungpat kai dadege, pechu ze, pa ne pakpi dadege kap che lei. Kap dadege hera ne keba ni ze kap tau mak ze, herapui lukui ge pa nsung bai gai lei, kacheu lei. Pau chang dadege mâti mak ze, hereipat lau da. Chide hangrum keluak ne hereipat ta. Hereipat tai dadege, kekume, penui herei keda zun lu ze, tingchua dadege herei gut che lei. Dadege, anui pui ne rang ze, chau lau, anui gut zaine, anui a heba puâ kai rai me ra lei. Penui ne heba puâ kai ra lei, kai rai ra lei. Heba puâ kai rai di zai na, anui ne Hera Tingwang dage, mipeu dage kangkuibe chang da, daze. Anui a kanzei kaplingbe ne tew daseu pei penui ne heba puâ kai rai ra lei. Penui ne kai rai mak tina dei se lau bi ze, gut dadege. Cheu ze kesen sang kesen ze gut che lei, chi kim gu tuâ rabe gene. Gut dadege, anui pui ne gimi a kia kam mai bi lei chi kau. Kap kai dadege hedui kapret, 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 kap la. Dadege kekume hangsename bau a, chire gut lu da bi chu di de che lei. Ui mbau ne dei rai ai bi dadege. Assam Jubilee chipaî, British me gu chipaî ne. Dadege, tewchu ai dadege, misongga, chi Assam Jubilee chipaî bau ze kahezamme du bam zai, chaime du bam lei chi lei, kagene, penui a, tewneu kahereube, kahezambe, kechai pum lu teilia mak ka zu bai kam ni lei, kacheu lei. Dadege, chi kekume bau gu dadege, na dege, mezinbung kacheu da, kechîngme ne rang ze, chine chakpat dai, kapai dadege, kapat ti e, chizangpeu kapatpeu ne, sabi dadege, pedung kau wang di lu, kapai dage, chi kekume hangsena bau du, ze ze kap ze ni lei kacheu lei. Zai hangkatpeu, pe gu mpui ge kap kai ze ringpat ze, mbie ta kangki ge mbai gai la leu lei. Zai zangpeu ze, pa ne keta leine kareibe rasam lume salia che lei, salia lu ze, pa du dam kam mak ze pe kuâ keli buang di ze, pe mik du biahiep ze micheu mui ze chai di tai di che lei. Zai apau châng dage, chine anui pui du, kepau pa kadai da, niang mâ ge, peilua ge du anui pui wang ai lei chikau pau ting a hang ai dadege, anui a hangrum ge gum, hereipat rai kai ra sing lei, a pui gau nang a aige bam selom bia de lau bi, pa bam nei dun ze, pe sui sia ze tat ti lei kacheu lei. Mâ chi kamime ne sa diak ze, chigene zai chak kai kepoi lei. Zai apau kakai i chena sa tak, sa ngai nibe kat la rei da. Anui pui hangrum ge bamme ting ge, anui ram keluame, anui pui du pui hang lei kacheu lei. Pui hang dadege, pechâng zai ne i ngkeu gu lei, daze paiki kedi tew lu lau, pau ting gene i wang gu lei, rang ai lei ze. Dadege, anui pui rang ai pechâng dage anui ramme chipau ting ge paiki tewpat ti lau da, paiki du tew rai ze kelumki du pungchu raime bau da, ai Assam ram ga. Dadege, anui ram ge paiki gube mai ge anui pui du wang mak, kane pengeu tew ze, nsum tew ze, leu tew ze bambibe gene, chaikuipeu mizuing ne chî dau lu ze, pa ne, pau ai bi lei chipau, pau ai bi dadege, anui ram ge wang da, pe wang dade, anui pui ne pesuang ka rang ai ze, cha lau, nei ram ge chi paiki gu ze helu bam dezaine, mina kesiame wang gu mei, wang mak gu mei le chim da ze, wang zaine du sau ne tau tuâ lau, tau tuâ ze zene, kerie kang tau keu se lau, rang ai bi ze, anui pau kekume, anui ram, rang ai bi ze, ngkeu dadege, azang ze luakat ka DC ze gimi kap kai lei chu lei. Kap kai dadege, kap tau mak, dadege ngkeu ze, chena anui gu ze, nei ram gu kekume ram le tau keu nzu bi ni lau da, anui pui rang aibe ne. Dadege bi bang pi ge nseu lu ze, sing kesang di a kap kai gene, anui pau nrimwang du kap ze ni che lei. Da chipau pe mai, anui pui du kap pe mai ge, anui pau nrimwang du kap pe mai ge, nampeu, pau dei gumbe du wang lei kacheu kau. Wang dadege, pa ne salia ka'nchi lau da. Chide, nrimwang du kappeu du, talo ramme ngkeu ze ai ze pa du sing kesang, hezapui ne keluk bia dup zalat, mâ keriau bi dup zalat acheu ze bam lei chikau. Ngkeu dai lu ze pa, pe gu tâtew ge bam mai lu ba, pum bam mi mak ze. Zeikeu ai dadege, Zeliangrongme ne nsa nriamchu, zeikeu ge Zeliangrong ne nsa nriamchu ze, perasia hegun gun ne pa du chai di che lei. Chide, nampeu, pau dei gumbe acheupeu ne, salia ka'nchi che lei. Pau châng dege anui pui, chine hangrumme reitew da, reitew lu pechâng dadege, zai chak ge, tat kai da, zai chak gene, mbau pungwa ge kepau ai kakedai de che lei. Kepau ai dadege, mâ ge hangrum gu i sa kane rei, hangrum ge hereitewbe mai, hereitew dadege Tingwang wangkeu, zai kedei kangwang hang che lei. Hang lu ze, cha lau, aigene zai geu luai ni daze, heguang bam mâ aipau kedau gingram ne ra lei, ze rang ai che lei. Chigene herei heleu tew lia ze, arei ai, arei ai, nchang ne bam se ni ta mai e. Uliang paupeu ki hang mai, damkai pui ri riam bam kum. Tingwang rui na bung kai na zau lau mai ta nang tang la ge. Nam hu da a hoi chai nang tang la ge. Nam hu da a namai ri tu tai mai dui bam tu saha ge tew la tu mai tai makum bam bu lei acheu ze tew lei chikau. Arei zeu, arei zeu. Nang a chang dai lak lei. Arei ai, arei ai, ning chang ni bam si ni ta mai e. Uliang paupeu ki hang mai damkai pui ri riam bam kum. Hulang peu ki hangme ne, hulang peu ki chai mak gum ze bam gu lei, anui Zeliangrong ma. Kai pui ri riam bam kum. Tingwang rui na bung kai na Tingwang ne kekeu ze nggia pie ni dua mi ne du chang dai lak lei. Ze, acheu ze tew lei kau. Za pramba du tali na sa kam na ka, mimi che chu mai na mai na dam sina, chigene, mbau pungwa ge kepau ai dai dadege, anui pui ze, Heralu ki ge bam lei chikau, mbau pungwa Heralu ne anui pui du kanggum lau da, zai hailang tewing ne pe sipeu ne sedi tew che lei. Tew dadege, hailang ting ne hera lu ze hegei, hegei, ze bam lei, chikau bam dadege. Hailang ting gau, pei pa ne sia nei ne sia bam lau, Hera Tingwang chi dui lei, anui pui ze hegei se lau, acheu ge rang ai se lei. Rang ai dadege, kachaki bua da, kachaki bua lu ze, chupraiki bua kadai ra hangge, chupraiki a tinggumbe kie ze, mipi chup ne mipei chup lu ra lei ze, pehui ge, chai kadai se lei, chigene, pechu ze chî dau dai lu ze, report tew bi dadege, chine anui pui du tui ni de lei. Tui na, dadege, Assam ram gu la chai achu mbai le bui lei. Bai la chai king na achu cheu ze anui pau ne tewbe leu la da. Assam ramme i bam leine za, achu bai dui lei, ze pa pesui sia ze pa dam mai lei chi lei. Chine anui pui du tui tat ta, tui tat ta dege, tew nsia ra ze tew ku dadege, anui pui du de rapduk lu ze kedui ra hang chiamchu de chi lei dadege, pe paî pe mi gau, gauduk kai dadege, pe gim ga, pe pum pa ga, ta chi lei Hera ne keba ni ze. Dadege, mâ tewsua ra ga dege, anui pui du ze, kebang ge bang ai lu ze, pekuak tak ge, poison hereu kesiabe kebut kai lu ze pei chi lei. Pei dadege anui pui tew lu ze chai mak. Pechu kedeime ne rei mi kesang, Tingwang kiam bau ne pechu keba mi bi. Chai mak ta di dadege, mâ tewsua ra ge tewchat sing rabe gene chiam kedai da, kai lu chai mak ze. Hera ne sapda bi dadege, nkun tingbang nkun tingmui, nkun tingbang nkun tingmui, ntau du ntau keu ma sap du sap chu mak ge. Acheu tingmui lu chai mak. Chai mak pi dadege, kedeirei ge, Hera di sialangbe kau, ziemmena du wangdau lak kau. Chide tim tui lu, penui le government phung dadege mâ tui chi lakbe tew mak lau da. Tei lu wang dai ze, Hera di kai kak dai chi lei kebang ge hangna du. Tewchat ram pa kelung ai dadege, Hera di ze anui pui tai ge wang zei ai dai di. Pekangme run ze nguai dai di chi lei. Hangna zei, ai dadege mâ tewsua ra ga da. Dadege anui pui du ze penui duang ga, ze tewchat ra chiam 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 kau lak ka. Anui pui ze, Hera Tingwang ne, kanggiabe gene lau da. Pa ze, tewkat tak tew mak ze, ring lu lei chi kau. Chide kenung ka anui kangpeu ne, rangpeu ne sa da. Hezai lat gene, tew mak kanggiabe mâ ne zai lat wang ne pei lei chi lei. Kagene pechu peu dadege meramme ne teitat ra sing ne pa pei dai ni lei chi kau. Pei dai ni si du, prin nai ni ku da, hingnam mai ni ku da ga pa chipaube hingnam mai dibe gene lau de lei ze sa lei. Dadege pechu kebang e bang la da, ane kisua ge, anui pui a kebang e bang la ne chaiki ge, karu bamme ngau. Acheu dadege penui ze hingbi, hingbi chu di de chi lei. Hingbi, hingbi chu dadege, sadu pau ne rang ze, chi bang bau du hedau lu ze. Aipau pui du tewchat nangnui heleumena poine, aipau poine du bang ze tewchat kai ni de lei di zai na. Buakat gene ting kedei mui du de lei, ze rang chi lei. Ngai dadege, Britishme ze hing kesang, aipau pui du mpat pa kai de lei zai na, anui lungchi ra mak ka, lungdau la mak ka, ze penui hing sang di ge ngku chiam tew ra mi ze chiam chu di chi lei. Chiam chu dadege, anui pui du mpat kai nu da, dadege. Chau lau, anui mâ gene sa bi sa kau lak ka, tewchat ra tew bi, tewchat lak ka, kapi le, guli le, kapat ta da, da ze, pa pat kai da na anui lung hereu da. Chu anui mâ ne tew kau lak da ze, tingna se, anui gu, anei ki, da se, tew kebang chang ai ra hang, ze lu pa kai lu bam leu su du, pa ne luak kane pung reba bak dai du, dai du da ze, kum mengeu chu a, kum zel kai nra lei, be dadege, kum zel kai chi lei. Kai dadege, anui pui ze, pelui ze, wangkeu mak ze. Pa ze, nâlangpeu, keu sinlang ze, meza, meza mewang na du lu lu ze, meza dei ge, meza mewang na du lu lu ze lung bam chi lei, chi dadege. Misongga ze, anui pui, Rani Gaidinliu ba pechu mpat pa kai dai bi ze, mâ du tewchi lak ti la de lei, ze aine, kedung ze, sarua tat ti chi lei, tingna se ga du de lei. Nang kan tam ti leu la de lei, ze anui Zeliangrongme le, luakat gene buk, luakat gene mai, acheu ze tai dadege, milung chuk kaibe pau ziemmena cham lu da de ga. Dai da ga, tew kansiame ne, pe ki tingna se, nang ka anui pui mâ pui chi ta di la de lei, acheu bi da de ga, misongga ze apau ting ga kene Christian gu kamai di tai chi lei. Chine anui Zeliangrong du, Zeliangrongme karai ne Zeliangrong du, nru ze nreibak mpeu ne. Rani pungchu karai beting, rani zingau lu, sui kerua i ai kam de lei. Heguang tew ra peting ngai kam di, Zeliangrongme lungsui ntam keu kam de lei ze aigum seu ze, Zeliangrongme karai ne, anui du tiak ze acheu ze tew de lei. Dadege, ra le kai de lei. Daze chau ne pung tat ra mei ze kelang lau, ze rang ai bi ze, anui pau Namkuing du kelang ai chi lei. Namkuing ze kelang ai bi zuage, penai chi ze apau lung ge du tew la da. Dadege pechu kelang ai dadege, hera ne rang ai bi ze, kedeirei se keli wangseu ne hera ria ram tat lau ze rang ai chi lei. Aide Namkuing nei di hung ne mpuak pe lei cheu lei sam ne sa de su du, hera ne rang ai bi ze penei ne hera ria ram tat ku lei, penei ne mpuak pe ku mak lei. Kege kepuak ki ra hangge tarangpai ne tew ra rang ai da, chine hera ria ram tat ze. Chelei nang ka ngkeu gu de lei ze anui pui ngkeu da. Ngkeu dadege, Zeliangrongme ze, pe ki tingna se tew ku makme misongga, anei ki tingna se tew kuame du kie, tew tat time, sau de tat time, misongga bam da ngau lu dadege, anei pui ga di nu ze pesui siak sang di de chi lei. Pesui siak sang ze pi gai lu ze. Anui pui ze pesui siak ze chan su le lu kam tau ke mai zing mata tu dai ru. Gai mai tei a hang e i ra guang. Hau tau nei la ze apau lu tei che. Chize anui Zeliangrongme, anei ki rasie sau lu tat time, penui ne tewnei tewba hang 100 ge hang 10 rune chi lei. Kagene ziemmena kesiam ne kedung ze, heduai ze, bira kaprabe nia ne sabibe ziegene gu kai kam di, penui mikdui lua ze hap ze tat ti ze bam chi lei. Dadege chipau medui du tew ze, hap ze, suisia ze, meram ne kedung di ne sing ze, suisia ze kiam tat time leine. Zei ai dime leine, anei ki tingna se sau lu zei dime leine, wang dai kam du lau. Kedei kachibe lupat ra hanggene anui peu Hera Tingwang dage kie ze kelum lamui lei, ze anui pui Gadiniu ne acheu tew chi lei. Dadege apau chang dadege anui pui wangkeu kedai da. Nrap gene wangkeu dai ze. Penai anui pui wangkeu rabe dadege pizua benai anui pui ze. Tesie yibe kuak kuak tew ra hang. Pizua ne nrui ji lang ai bi ze. Hangna tew nsam da tew chi lei. Tew dadege pizua ne Christian rasie ne kelum rai ai ni dadege anui pui a tew mak tai chi lei. Chine ngkeu dai da, ngkeu dai dadege pizua kadau lei chikau. Anui pui hangge train, government ne train booking tew bi ngkeu dadege. Penai a ke kat tu chi bam da ze ze. Chigene, anui pui gu train booking tewbe gene hangna ngkeu dadege, anui pui bam kangki a pizua kam bai chi lei. Anui pui ne pe pai ne tam nam mai bi ze. Bai keu dadege train se sau ai dadege pa train helame pak kat ti pechu peu bi dadege. Tatchu dadege anui pui tai a mbai dai. Acheu ze ngkeu keu dege, penai pui kiat pu chi dam za za ngkeu lei chikau. Anui pui suage, chau Gadinle, nang a mpuimi napoine, daze nang a helung wang tew ra, i ne hela wang tew gu. Zai i porain tat lu wang dai zai na, ya kedei, aching ge kedei nai gai lu pe ku, chipau mai da zai na ya tinggîm ngang pi lu tat ku, na nang a kedei kang pi lau, acheu dadege anui pui kak kai chi lei. A si gau, tinggîm gang pei lu ze tat ti zina, mai kat mai mak ka nang mai kat mai ga kedei nrap lu kau gu lei, chingting sung si lu kau gu lei. Daze kedei kang pi lu tat ti zai na madau gu du kau lak lei, acheu ze rang ai dadege, chine penei ze runa di da Dimapur ne tatbe chi mak ka tat ti la lu chi lei. Dadege, pizua ze London gu ta, gu kai dadege pa nra ze chine, pe dai na. Mai bi tai de lei, ze sadia ta. Chigene, anui pui Gadiniu ze, 1952 ge neiram ge wang ai da. 1952 ge neiram ge wang aibe rasam ze, lana sa kam na ka su kechei chine, sa da keu dadege, Maibang ge, wangkeu chang dadege, neiram bau sui dau keu lu da. Chidau tew keu dadege nei ram bau ze chaiki ge peu keleu gum ze, tingzie mpau ne, nangnui ngkau peu lau, ai dadege, heguang pui du peu lei, dadege, wangpat de lei, mâ rak pung lu ze wangpat ti de lei, kacheu pui du acheu le pesui ze luai chi lei. Luai dadege, hang da, ngua wang gai dadege, anui pui ze tara ramme zei nei lei zi kau. Zei dei dadege, tara ram bau ne kere chiang nam ni, pau ting a, hera sie ze pau paî sie tew ze, pau paî sie mak a kemeume sie tew ze bam da, dadege ngau kelangme du kie lau da, dadege, kere chiang nam nibe kelua a zei ra petau im lei, zina lungsin sam mak zai, acheu du ze anei ramme hang lei zi kau. Wang ai dadege anei ramme ze, pengeu tew mi kesang, mpuiki ne kam gu ze, paîki kilung kam gu ze, paî liam ting, paîki saraga, liam mai dadege, ngau lu ze anui pui ze pesui i kesang ze bam chi lei. Dadege, gut zei ra hangge zei ge ngang pie dadege, angeu a tew mi kesang de lei, a sui sang de lei, kane siling ge paî liam mai mak rin de lei ze kacheu lei zi kau. Dadege, muizeu kat zei lu ze pechai mai dadege, anui pui du ze, pa ze hang dai ra mai chang di lau da. Ngua hang ai dadege, di heng ne nang kueng du rang ai ra de lei, ai dadege, anui pui ne, nangnui la zau, kau penei du rang ai dai nang bam ma lau, kacheu chi lei. Cheu dadege, ngua hang da. Chize di heng ne nang kueng du rang ai ma su i de lei, anui pui kacheu ze pelane sa kam mak ku da. Pa pechai ge raria ram ze tâtewkua ra rang ai di dadege, hemei ziemna se, mâ chie gene, kecheîna kanzube liabe pat ta dega, kecheîna tew nzu nibe kie bi lau da, chigene anui pui ze pelung i sang mak ne rang ai mak su i lei kacheu chi lei. Dadege anei ram du hungzu di dadege anei ram bau du ze ngua tat kangge lu nei da. Anei ram bau ne ngua hang da. Ngua hang ai dadege, zai chak, mâ ge nrai chak ge tat kai da. I nggam mak ze, mai a, wei kat ka sui tew nsia ngau ru la nrai chak ge zei lei na gulum bau lungsiau da. Gula zei lei nrai chang bau ze pelung lungsiau da dege, ning kam ne zei di tai chi lei. Dadege chine anei ram bau ne kepau hang dai. Kepau hang dai ze, zai chak nim lua cheu ze kepau tat ze, hangrum ge kepau gu kai da. Kepau gu kai dadege, nang kueng nei di heng ze, penei suigut ne, anei pui wang la de lei di dadege, penei suigut pat ze, gimi kap chi lei. Kap kai dadege, penei peu zi ta lu ze, kap kai dadege, nang kueng gua kapbe, kane, di heng gua kapbe lak tai lei zi kau. Di wangbe, zi singbe, zang gua kapbe lak tai lei. Ze cheîna kanzube tew bi dadege, chine pa hingnam chang lau lei ze sa kau dadege, di hengbe ze, chi gimi kapbe lak se rape ze, pe gimi lak pening ta ra zang, ze cheu lei kau. Kai lu ze, nei ram bau du ze, kau tau aige, anui pui du nangnui ne, nram bau nangnui suisui tew ngua wang lau. Nang ramme ne nangnui suisui tew ngua wang nang lei. Mui ze ba ze tat dai du lau, tak tu tew su lau bi e, nei ram bau ze tak tu tew mak ne mui ba tat dai di chi lei. Chigene lungkau, peram lungkau tat kadai lau da, anui pui ze. Lungkau ngkeu dai lu, ze, 1959 kum ge peram keu chang lau da. Keu chang ai lu ze 1960 kum ge anui Zeliangrongme hang tingna ki nri ra, leu ki nri ra hanggene pa ze hênam dai ra tat kadai chi lei. Tat dai dadege, Raguang kandi kai bam nung zu teng sia ma ni, apau leu tew lu ze pa tat lei kau. Tat dadege hang ze, tahai bak ge mbai gai, Ralupui ge mbai gai, acheu ze, Rongteng Lukbak ge mbai, acheu ze bam chi lei kagene. Tahai bak gene heleu lu ra tew dadege, anui pau Ranghingbe mpaî gimlumpeu ne, peleu tew ai ri, tew ai rai ni dadege, aigene, hemi ziemmena ne, heleu mpuak kai rai na ze, pelane, mi lu chi lak lei daze, hema kedame tat dai ra lei ze, meupi me pat kadai chi lei, pat dai dege, Hera leu mbau ne pechu ze nguapat ta, nguapat ze, chi leu ne pechu kepau pat kai dai chine leu lim ne tuai ta leine, lupat kam mai chi lei, lupat kam mai lu ze, pa ze, mbai rabe mbai kam mai lu ze, wang kadai lei chi kau. Keraibe ting ge kat 1955 gu i sang ai ni da. 1955 kum ge anui pui Gaidinliu du ze, dadege anui pui ze, pesui sia sang, zai chi kime bam bau du, seudau lak ti se lei. Dadege, seudau lak ti dadege anui pui ze, Chau lau, hulang gau, ya nang chu mpau dai lak lei. Daze, nang sui, nang sui sui, nang ne nang kaningningbe tew du lau, zang ai ne anui pui tat dai ti se lei. Dadege, pau chang dadege, daze nam kambai da, nam bai ne, chize nam bai ze, pa ze anui Zeliangrong mang a tuai heleu helim. Tali ne lu pa ra ne kambai da. Kelua ne lu ra hang, tew dadege kelua ga hangleu tewbe ram da ze. Pela ne ra tuai a lu chi lak lei ze, nam ne ka'nchi kaplimbe leu. Raleu hang sena bau ne, chu ze, ketei gai lei, kacheu lei. Dadege, anui pui ze, mbai ra mbai kam, ge wang ai dai, wang ai dai, dadege, anui pui du ze, India ki government ne, neu se lei. Ndaitew ra hang nang nam kam bai kadai lau. Nang ne lu nei neibe, nang ne tew nei neibe, sang nei neibe, tew ra sa ra hang pei gu lei, dadege. Pa ne anui pui ne kak dai ze. I ne a hangge, nangnui ne nang a siang pei bi na ya i kesang dei. Ya tew nei neibe tew, sang nei neibe sak ze bam lu da ze. I ne tew nei neibe tew, sang nei neibe sak kam di zai ne. A name ramme, a chai ge, ngku ta tew lau. Acheu bi dadege. Acheu zai ne nang ku lu nei lau. Nei dadege. A name ram hangge, gari mpui ne mba deiret gum ze wang ra. Zai, hênam ram leine electric, current guang kam ra. Kelak kat kena leu se du, leusiki, pechau pechau pie lu kai kam ra, ta leine, rang kam ma lu, pa ze, anui hang ne, moment tew ze, zat ngkai mengeu tew che lei. Ade mit ni ne chi tew wang kam mai da zene, anui ki tingpat ra ba pat tu de lei, ze rang ai lei che lei. Ade anui ki tingpat ra zene na, rocket ne, bup, pa ku lei. Daze, pa ne rang aibe, tew selau laube, tew selau lau ga, tew du tew mra, tew du tew mra che lei. Anui ki, hezai ria ka'nchibe, raka ka'nchibe, chang lu, anui ne tew nei leibe tew, tew nei leibe tew di zai na. Hera Tingwang â kedei pui ra ba, pe ba dei da ze, sika lang da, da ga anui ne pung ni ze pung ra de lei. Zai heleu helim du, ai, peleu leine, pelim leine, tewchi ze bam ra. Anui ki heleu helim gene ngam pa ku, ze rang ai ni se lei. Zai, leusi chime nai, herasam chime, peleu chime ntau da gu lei, ze anui pui ne rang ai ni se lei. Daze haimena Herakame pepeu chang ni me lei zena, I Heraka pepeu pelingbe lei, Heraka pepeu kesang lei, chang gu lei di zena haimena herasam hetuai heleu helim mâ peu ndi ra lei. Anui ki ting pa mai dezai na, anui ki â herei ne ngam pa ra ma ka, ane heleu hetuai ne ngam pa ku lei, ze rang ai ni de lei. Daze, dadege, anui ki ze heleu helim chî mi mak zena peting pa mai zai zene, anui tewchi ra mak ka, daze, anui haimena ndi ze hena riame, hechingme ramme chî kam lamui, mepuipeume chî kam lamui da, ane anui hena riame chî wangsang mak ke zi, dau ra mak ka ze. Chingme ne chîng bam ra ma, ringme ne ring bam ra mak ka, hechipum ne helu ne, hechipum du henu ne lei gu lei ze, herasam gene du rang ai ni da, dadege, anui mepui mepeume, mâ chî kamime bam ting ge haimena herasam mâ peu mi ze peu ra de lei ze I ne sui ning tew ze, ai du kie gai lei. Zai anui ki ting pat mai zaine, Hera gu rekum ne wang gu che lei. Dadege anui lung mi ra du misongga ze la da. Anui ne lung sia ni ne anui ki ting gu pat mak ze gai ra du chang gu. Anui ne lung mi zai na ngau se kala ne ngau gu da. Zai anui ki ting pat mai zaine, Hera ramme nzap wang gu lei. Chige nzap kak se lau, zai kia kak se lau du anui pui samlang ne sa ria lei. Daze, anui pui samlang leine, anui chuna peu rabe ting wang de lei, ze anui dage haimena rimai ra lei. Zai, I mâ chî lu makbe ziegene, I mâ kengaube gabe ziegene, i sabe ge du, misongga sa kemau sa kemie gu du bam gu dei. Daze sa tie da, ke ndamai ta ra mak ka ze, aigene i du Assam keloibe chang ai gu de lei, zai i ne sa kemaube sa kemiebe bam zaine. Anui peu, lei ga ze kandambe peu ra Tingwang ne lun gai ra, anui peu haipui ra ni ga di niu ne lun gai ra de lei. Zai aige baudime wang aibe, haimena mipui mipeume, misikina mipau mipaime, mikangsiam ne lun gai ra de lei, haimena du kelum de lei.